Ini adalah cerita kucing ketika pagi-pagi mereka kelaparan. Suaranya terdengar kemana-mana karena di hari libur ini tidak ada orang yang berkunjung dan orang yang berkeliaran. Mereka tampak bingung. Aku mau mengasih makan juga tidak punya makanan kucing, karena tidak kubayangkan ketemu kucing pada pagi hari ini. Pagi yang sepi, toko-toko pun masih tutup, tidak ada yang buka dalam waktu pagi ini. Apabila rekan-rekan punya makanan kucing, tolong kasih makan kucing-kucing ini. Apabila Anda suka, silahkan like, subscribe, komen, dan share. Terima kasih kawan-kawanku semua. Semoga kucing-kucing ini bahagia dan bisa makan. Terima kasih.